Yeni üretimimiz olan 3 tarafı açık Corvista modelimiz. Diğer ısıtmalı şöminelerimizde olduğu gibi Corvista modelimiz de birinci kademede 1000 Watt, ikinci kademede 2000 Watt güç harcıyor. Bu sayede 30 metrekarelik bir alanı rahatlıkla ısıtabilirsiniz. Gerçekçi odun görüntüsü ve yan taraflarının açık olması sebebiyle televizyon ünitelerinizde, duvarlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tüm şöminelerimizde olduğu gibi Corvista modelimizi de mobil uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Entegre bir şekilde şömine üreten tek firmayız. Corvista modelimizi dilerseniz üzerinde bulunan tuşlardan, dilerseniz kumandadan, dilerseniz de uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Üzerindeki tuşlardan açma kapama, ısıtma ayarı, ambiyans aydınlatması ve güncel sesi açma kapama gibi kontrolleri sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra daha detaylı kontrol için mobil uygulamamızı indirmeniz gerekiyor. Mobil uygulama üzerinden içerisindeki odunun parlaklığını, arkadaki alevi açıp kapatabilirsiniz. Isıtma ayarı yapabilirsiniz. Bunun zamanlayıcısını ayarlayabilirsiniz. Ambiyans aydınlatmasını değiştirebilir veya ambiyans seslerini değiştirebilirsiniz. Bluetooth aracılığıyla da telefonunuzdan, istediğiniz platformdan istediğiniz müziği açabilirsiniz. Corvista modelimiz ısıtma işlemini buradaki gizli bir menfezden yapıyor. Şıklık ve zarafete önem verdiğimiz kadar güvenliğe de önem veriyoruz. Tüm ürünlerimizde CE belgesi bulunmaktadır. İçerisinde kullandığımız sistemler tamamen üst düzey kaliteli komponentlerden oluşmaktadır. Tüm ürünlerimiz 2 yıl garantilidir. Taksit imkanından yararlanmak ve güncel kampanyalarımızdan haberdar olmak için sizleri www.coreframe.com adresimize davet ediyorum.